Kesh Boolell, bonswar. Bonswar. E nou, donk, kouma sak lindi, nou fas a fas, li plito enn antretien, enn interview avek enn personalite, e defwa li politik, defwa enn personalite, li kapav enn ekonomis, enn travayer sosial, enn sindikalis, et cetera. Azordi, donk, nou pe interviewe enn depite de lopozision MMM. E Sakesh Boolell, kan mo lir ou dernie interview dan lapres avek mon ami, koleg e ami Jean-Claude Antoine dan Weekend, e li tre kler, li paret ki ou tre, tre kritik, pou pa dir ou enn pourfander de sosiokiltirel, me ou tre kritik anver bann organizasion ou asosiasion sosiokiltirel. Eski, selon Sakesh Boolell, dan la Repiblik Demokratik e Laik de Moris, pena plas pou bann organizasion sosiokiltirel? Ou kone, dan Repiblik Moris, pena plas pou tou dimoun, hein. Alor, tou dimoun, parey kouma sosiokiltirel gagn drwa koze, mo gagn drwa koze. Bien sir. Selman, mo, se ou liberte, se mo liberte d'expresion, mo liberte de panse, hein. Ziska ler, gouvernman pa kapav anpes mwa panse. Sa, se omwin enn plis. Me selman, mwa, mo panse bizin sanz le nom sosiokiltirel. Bizin diviz li la. Apel li sosiopolitik, apel li politiko-kiltirel, apel li sosio-relizie, me bizin separ le bon grin de livre, kouma dir ou an franse. Dan ki sans? Dan le sans, parski kan ou sosiokiltirel, ou sipoze fer sosial, e ou sipoze sov lakiltir. Li ena de mo ki vinn ansam. Promouvwar lakiltir, fer le sosial. Mo anvi dimann tou sa bann dimoun ki dan sosiokiltirel la, konbien sosial finn fer e konbien kiltir finn proteze. Anfindkont, ou kone, kan ou kalkil konbien finn fer, tou seki mo trouv pe fer, pe pas diber lor minis, depite, zordi lor gouvernman, demin si nou pou laba, li pou parey mem, mo pa fer okenn exsepsion pou kikenn, pase diber, debrouye, gagn enn dekorasion 12 mars, leker kontan. Gagn bann board, konsey d'administrasion. Bann board zite, bann board zite, bann board. Mo pa pe al dir ziska sa, non, me mo dir bann board zite, bann board kan ou sorti, ou pa plore, me ou kalkile lelandime, kan al labank, al vers enn ti lamone ankor, bann board koumsa, be ki ou pe fer? Ou pe anbet ou mem, ou pe anbet nou. Alor, pwiske mo donn ou drwa existe, sanz ou nom. Mete sosiopolitik ou politiko-relizie, pa bann kiltir. Bann sosiokiltirel tel ki zot ete zordi, bann nou met ansam, li kapav enn federasion de bann tanp, li kapav bann tanp indou, li kapav bann tanp tamoul, e ena osi bann lezot organizasion, e miltip organizasion ki nou met dan sa kategori la. E ki zot bizin fer reelman, selon Sakesh Boolell? Ki zot bizin fer? Wi, kot ou limit zot aksion? Ou kone, zot anrezistre pou koumanse opre d'enn registrar des associations. Donk zot Kot sa registrar asosiasion la, zot ena enn mision ki defini. Oblize tou asosiasion. Tou bizin donn so mision. Si enn sindika, li enn Alor, dan mision la, si li ena inklir dan so mision ki li pou al distribie t-shirt, ou donn manze, ou pas diber, ou resevwar politisien, dir li, me pa vinn sou bann fo pretex. Pa vinn poz ou an gardien de la relizion, pa vinn fer politik o nom di sosial, parski li vreman, ou pe enn antors a letik di sosial. Sosial ve dir dan Moris, ke sosiokiltirel ve dir get tou dimoun ki dan sosial, ki ena enn problem sosial, ki ena enn problem sosial. Tir li la, pran depi zanfan, depi fam, depi etidian, depi vie dimoun, depi ladrog, se sa sosial. Sosial pa ve dir al fer filme lor MBC, riye, al intervenir, hein, al intervenir, donn bann bel, bel, kouma dir, lopinion, hein, privilezie, kouma dir, hein, bann, mo apel sa bann emision, hein, ase, bon, mo ti pou dir oral, mo ti pou dir anal, hein, me pa fer nanye. Me pa vinn avek bann zafer koumsa, vinn anbet dimoun. Nou pa merit sa, Moris. Me donk, ena osi, pandan lafet de Grand Bassin, Maha Shivaratri, e finn ena enn minis de la Repiblik egalman, ki finn rezwenn enn responsab de enn federasion de bann tanp indou, e kot li vinn dir ki larelizion e lapolitik, zot indisosiab. E donk, ki Sakesh Boolell ti pou dir nou? Non, me li vre, li indisosiab pou de trwa dimoun isi. Me si ou al dan Lenn, si ou pran lavi de Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi, li ti amenn so konba pou liber Lenn, indepandan de lapolitik de Nehru. Enn moman, mem li ek Nehru pa ti kapav get parey. Ti ariv enn moman kot zot pa ti... Alor, si ou pena pou al gore mem, gor kot seki bon, papa, pa invant larou, ou. Kouma politik kapav avek larelizion indisosiab? Biensir, a Moris, li vinn indisosiab. A Moris, si, kouma dir, ou anvi gagn inpe vot landrwa, abe, ou abiy parey, ou rant parey, e ou sey tras enn lavi, kouma dir, ou sey gagn ou vot. Me selman, kan pe swazir enn politisien dan Lenn, mo get, nou pe pran Lenn kouma exanp, Manmohan Singh, li enn Sikh, ki pa enn mazorite dan Lenn, li vinn Premie Minis Lenn, lafors deryer letronn, madam italienn, abe, isi, ki nou pou trouve? Ki larelizion? E si ou get an Angleter, ou get Obama, Obama pe al lames gramatin tanto, li, malgre li enn kretien, Etazini. Li pa normal. Mo krwar Moris, nou pe invant bann spesifisite ki nou pa merite. Donk, si nou pous sa rezonnman la, eski nou kapav, demin, abolir sibsid ki donn a bann relizion e ki bann Leta, ki Minister Kiltir, aret asosie li dan lorganizasion de bann fet? Mwa, mo pa pou abolir sibsid lor larelizion, parski ou kone kouma bonom Ramgoolam per ti dir, pa tous larelizion, hein, pa tous larelizion. Mo pa ti pou abolir sibsid lor larelizion, parski larelizion, sak dimoun gagn drwa fer so lapriyer kouma li anvi, li ena enn liberte de priye, e li indepandan, e si ou bizin ed li, si sibsid la la, ou pa pou kapav di zour o landime aboli sibsid. Me selman ou bizin asire ki sibsid la pa vini pou al fer, pou al sponsoriz bann aksion politik. Sa, se totalman inakseptab. Bizin kan ou gagn larzan de Leta pou fer pratik larelizion, ki li la pou ed ou mintenir ou tanp, mintenir ou pret, e ed sa bann pret, pandit, imam viv dan enn fason inpe pli dign. Inpe pli dign, pli dign. Se enn kategori dimoun ki pa gouverne par PRB ni NRB, sa. Ed zot viv dan enn fason desant, pou zot pas leparol di Segner dan ninport ki langaz ki anvi, e omwin pei la sap dan sa pins de problem sosio, de krim, hein, de deviasion, de tou kalite deviasion ki existe an se moman. E sa ki voule, nou zis rapel ou kanmem ki kan ou parti, le MMM, o pouvwar, e dan le pase pa tro lwintin, e li finn touzour antretenir de tre bonn relasion, pou pa dir de relasion privilezie avek sa mem, sa bann asosiasion. Mo totalman dakor ar ou, hein. Mo totalman dakor. Mo port la responsabilite. Eski sa pa zenn ou, demin ou kapav retrouv ou dan pouvwar ansam avek ou parti e ki zot kontigne antretenir mem tip de relasion avek, kouma sa apel, avek bann asosiasion kiltirel, sinpleman zot ranplas Anil Bachoo par kelkin dot? Mo pou dir ou enn zafer. Dan Curepipe, ena mwa ek Steve Obeegadoo, de depite MMM. De depite MMM. Nou invite dan boukou fonksion. Kot pa invit nou, nou pa ale. Bann fonksion reliziez. Kot pa invit nou, nou pa finn ale. Sa enn kou la pou Shivratri, de trwa plas inn invit nou, nou'nn ale. Pou Youm-un-Nabi, inn invit nou, nou'nn ale. Pou bann kovil, nou'nn ale. Me nou refiz pran laparol, bien ki boukou dimoun inn invit nou. Nou montre enn solidarite anver nou bann mandan e zot relizion. Enn solidarite pa ve dir mo al rod enn kourta nef depi par la, mo met sa lor mo lekor, mo vini, mo pran mikro, mo koumans zape, mo koumans rann omaz Paul Bérenger. Wi, me mo repoz ou lakestion, e le MMM inn touzour pratik enn raprosman, mo bizin dir enn relasion privilezie avek bann asosiasion sosio-kiltirel, e ou, lamanier ki ou'nn koz ar mwa la, ziska mintnan, ki mo'nn lir dan ou interview dan lapres, e kan mo tann ou koze ayer, li paret ki, kouma dir, ou tre, tre kritik, ou plis mem alegar de bann sosio-kiltirel. Me demin, kouma ou pou fer demin? Li pa zenan, sa pa pou zenn ou? Eski ou pe panse pou demann o MMM, be nou get enn lot manier de relasion avek bann sosio-kiltirel? Mwa, mo dir ou, mo pratik seki mo prese. Mo krwar dan lindividi, mo krwar dan lapersonn, mo krwar dan tout le relizion, mo dispoze al partou, me si mo pou koumans pratik le noubanism, get mo bann. Kan ou dir, kouma dir, vinn pas diber lor sosio-relizie la. Sa, kouma dir, ou bizin get zot bann boug. Mem dirizan toultan la. Li mem inn promet bonom Jugnauth enn fwa, li mem pli for. Li mem inn promet bonom Ramgoolam enn fwa pli for. Li mem inn promet Bérenger enn fwa pli for. E bann la inn perdi eleksion apre. Me finalman, nou realize ki tou sa bann dimoun ki vinn sant lagrann parol di sosio-kiltirel, ki zot bann vot virtiel, ki zot reprezant zot mem, e ki zot la pou sey gete, pou bwar disan ninport ki, e tir le maximum. E mo pa pe viz enn kominote, mo viz tou. Pe inport kisannla ki o pouvwar. Pe inport kisannla ki o pouvwar, bann karapat la sanz lisien. Wi, me eski ou demin, ou parti ariv o pouvwar demin dan enn alians, eski ou pou diskite, ou pou al lager o sin de ou parti pou ki aret sa bann latitid, sa bann relasion dan sa manier la avek bann sosiokiltirel? Eski ou kapav fer li, ou pou ale, Mwa, mo dir ou, pe inport si lamazorite pa dakor ek ou dan ou parti, me eski ou pou fer li? Zot dakor, zot pa dakor ar mwa, mo finn pratik li ziska prezan. Mo'nn demontre antan ki depite le pli profon respe pou tout le relizion, mo prezans ladan, me mo pa pou ale pou al profit ni Grand Bassin, ni Phoenix kot Alimia, ni ninport kot pou ale dimann sa parol la pou dir de kiksoz anplis. Sa mo krwar li kont mo bann prinsip, parski mo krwar dan tou dimoun. Vwala, nou sorti enn tipe dan sosiokiltirel, nou rant dan enn lot afer ki finn à la une de l'actualité ces derniers jours, parski nou finn selebre 45 an lindepandans e 21 an de Repiblik, e finn ena enn sondaz ki'nn paret dan L'Express Dimanche, le 10 mars, dan lekel li dir klerman, ki demontre klerman, bann sif ki li'nn pibliye, selon so sondaz, ki le kominalism pe rekile, ki la grande majorité de la population mauricienne, 88 % de ceux ki zot inn interoze dan kad sa lanket la, ki'nn fer par DCDM, dir ki zot pans an Morisien avan ki zot pans an term kominal, an term kominote. Donk, eski ou santi ou, le terin, antan ki politik, me osi antan ki enn dimoun ki dan le sosial pandan tre, tre lontan, eski ou santi ki vreman ena enn rekil konsiderab di kominalism a Moris? Sertennman. Mo trouv le kominalism pe rekile, me malerezman, bann dimoun ki pe fer le kominalism rekile, zot pa vokal, zot pa vini agresiv, dan enn fason agresiv, vinn denons tou sa bann meter dife ki pe vini la. Kifer ou krwar ou trouv enn reaksion de lapar de sosiokiltirel, de lapar de zorganizasion, pou servi le mo kominal? Se parski zot an pert de vites. Le zenn Morisien, so priorite tout ot li. So priorite tout ot. E li pe ale, li pe anvi, okontrer, gagn bann fasilite de konsolidasion de so bann sans. Li le gagn sans egal, li le gagn drwa viv dan sa soley la, li le gagn drwa, si li pa gagn enn job, li prefer li gagn bate par kikenn ki pli bon ki li, li le trouv mwin linterferans politik, li le vreman viv. E nou tou, nou get bann lalis, mwa, enpe deformite medsin lezis, hein, mo kontan get bann lalis remersiman kan enn dimoun mor. Nou get sa koleksion non ki dir mersi la, tou kalite, sort dan tou kwin, depi Lalmagn ziska Bihar. Tou fami la. Abe, nou tou fami a Moris. Si ou fer enn ADN, nou profil ADN lor nou, bon, pou gete konbien dimoun kapav deklar pir san dan sa pei la. Nou tou fami. Donk, finn ena enn melanz ki'nn fer o fil de zane, de deseni, ou mem petet de siek. Wi, ena enn melanz. Evidaman, nou enn ras metise. Selman, nou pou bizin, me asir nou ki nou pa konfonn relizion avek kominote. Relizion, se tout otre soz, ou kapav ou etnisite enn, me ou relizion enn lot. Me, aster, kan ou get seki Morisien so priorite, nou bizin get ki pe arive dan Lil Moris, bann problem sosial de ler, problem de lasante. Ki pou le MMM ou obzervater de la sosiete dan so laspe bann problem sosial, e ki bann priorite azordi, si, dizon, ou ti responsab, ou parti ti o pouvwar, bon, ki bann priorite fas a bann, seki nou apel bann fleo, bann problem sosial? Mwa, mo pran li koumsa, parski si mo parti ti o pouvwar, pou koumanse, le MMM, li enn parti bien striktire, mo ena laresponsabilite di dosie lasante. Lasante. Me etan done mo pase sosial, mo gagn tandans trenn lot kote, hein. Mo kontan plonz, mo kontan tik inpe lor bann drwa de lafam, drwa sosial, me bien ki nou kapav rant dan lezot size. Ki bann pli gro problem ki ena aktielman? Nou, enn de pli gro problem ki ena, nou ena enn zenes. Nou bizin dimann sa zenes la so problem ki li ete. Ki bann fleo ki pe detrir nou zenes? Li intolerab ki an se moman, yer mem, nou gagn program lor Subutex, lexportasion de Subutex de Lafrans, e la konsomasion parmi bann zenn. Sa i afekte bann zenn. Aster kan ou pran sa, ou bizin gagn problem degalite de sans. Mo'nn fek tann Misie Glover lot zour la, kan li'nn dir li chairman Equal Opportunities Commission, komie zafer li pa kapav fer parski lalwa blok li. Hein, li dir koumsa, ena, la, NTA zordi, kouma dir, fek dekouver, fode Glover inn kritike, pou NTA dir li pou sanz so bann regleman, aster pou vinn inpe pli onet, pli transparan dan donn permi taxi. Alor, kan ou pran le gro problem a lorizinn, la, ki nou bizin gete, se egalite de sans pou nou bann zenn. Nou, laz kot nou ete, total los, pa fer nanye. Se la, le zenerasion perdi, kouma nou dir. La, inpe, nou fini viv dan enn zanr de period de rodaz, sa, sorti depi enn bout al lot kote. Me nou bann zenn bizin krwar dan sa pei la. E sel fason fer zot krwar, se donn zot tou bann sans egal, lerla ou pou trouv mwin dexod e bann la pou retourne. Donk, nou fer enn break e answit nou revinn avek Dokter Satis Boolell, depite MMM de Curepipe Midlands, e nou va kontigne nou interview zis apre. MMM de la sirkonskripsion nimero 17. Taler la, Satis Boolell, nou ti pe koz bann zenn, bann gro problem selon ou, se bann problem ki konfronte a bann zenn dan Moris, ke se swa o nivo de equal opportunity, sans egal, lanplwa, e le santiman d'être bien à Maurice, et cetera. E donk, d'où ena boukou dezir, boukou lanvi dan bann zenn pou parti al trouv, al sers ayer. Me mo gagn linpresion, Satis Boolell, ke se swa le gouvernman di zour, e ke se swa lopozision di zour, e koumsi ena enn disfonksionnman dan di dialog, koumsi ni gouvernman ni lopozision pa resi koz langaz ki bizin koze avek bann zenn, konpran bann zenn zot bann problem, pou ki ansam trouv bann solision a lazenes morisienn, o problem miltip de lazenes morisienn. Mo gagn sa linpresion la. Ankor ou linpresion totalman zistifie, e mo pou pled koupab dan le sans ki pou dir ou enn repons bien bet, bien valab, ki MMM zame inn pouvwar tousel pou fer kwa ke se swa. Wi, me sa, selman, sa, wi, sa, kanmem, se klasik, kanmem, hein, sa, se klasik. E de lot kote mintnan, e o MMM, ena boukou bann zenn ki pe monte, deza, kouma bann zenn profesionel ki deza parmi nou bann backbenchers deza, kouma mwa, backbencher parey, e ki nou ena enn lot vizion, ki nou ena enn vizion ki nou bizin prepar terin pou bann zenn. Me mo fer ou rapel enn zafer. Ou ena enn minister de lazenes, non? Zenes e spor. Zenes e spor. Li pe zis okip spor, sa osi pe fer fayit so kote. Bon, zenn pena nanye. Ou ena National Youth Council, wi, pa tro kone ki li pe fer. Mwa, mo ti chairman sa zistwar la, apre enn minis ti met mwa deor. Alor, mwa, mo ti ena enn vizion kan mo ti chairman, malgre mo ti pli vie ki lezot, pou ankadre zot. Me mintnan, ou ena National Youth Council, ou ena osi bann problem, dot problem de zenn, se ledikasion. Ki ledikasion? Ki ou pe fer pou zenn dan enn pei kot olie ou fer enn zanr de progresion, ou fer zot regrese? Mo donn ou enn exanp. Avek enn advance, enn kour foundation, ou al gagn enn degre. E ou degre, enn degre iniversiter, ou fer enn zenn vinn iniversiter, kan ou ti kapav servi so talan ek enn advance, fer li vinn enn sitwayin ki kapav gagn kas mem plis. Alor, sa ou koumans nivelman par le ba. Savedir, alor, ou pe gagn par lakantite olie de lakalite. Alor, si ou amenn dan lakaz, ou amenn tou kalite gradie somer kot ou. Hein? Al piti la, dir ou enn gradie, alor, si li pa pou kapav fer enn travay de ter, ou bizin enn zanr de reform agrer, pa zis konstrir, enn reform kot lezenn ou ti kapav angaz zot dan laprodiksion, dan lagrikiltir, enn dimoun ki ena enn advance, ou kone, ou donn li enn formasion agrikol, li ena zis sa konesans pou kapav fer li devlope, e li pa bizin degre pou li viv. E zordi, bizin ena bann masinri, ena bann Ena tou, ena masinri, ena tou, mem pa bizin sali ou lame ou, wi, mo pa la pou realize minis de lazenes e de spor. Parski ou kone, li difisil, hein, me selman kapav fer. Mem o nivo de ladrog. Mem o nivo de ladrog. Li pa normal. Li pa normal ki dan enn pei koumsa, nou ankor bann zenn tom dan ladrog. Ou bizin kapav kone kouma pou fer li. Me mwa, personelman, mo ena bann proze di sosial. Donk, nou rapel zot, zot kapav intervenir lor 210 810. Mo ena deza trwa oditer ki inn anrezistre zot depi taler la pou zot koze. Stéphane de Curepipe. Alo? Alo, wi? Wi, se Stéphane de Curepipe. Non, se Jean. Jean de Curepipe, allez, allez-y, Jean. Wi, ba wi, bonzour, bonzour, bonsoir, wi, Satish. Bonzour. Bon, toudabor, mo souskrir totalman o propo, e mo felisit Dokter Satish Boolell pou so bann propo. E mo trouve, e mwa osi, mo konvinki ki la bizin disosie totalman larelizion de lapolitik. Pa kom nou dan enn eta kanmem ki proklam li laik, e ki fode pa ena okenn asosiasion ou dimoun profit d'une certaine asosiasion pou fer pas le mesaz politik. Se malsin, se pa sin pou lademokrasi, e on n'est pas digne d'un État laïque. E, ben, sinon, sa, misie Dokter Satish Boolell, mo osi fer enn interview resaman dan Kritik Koz, bann rol bann sosiokiltirel. Ben, mo felisit li pou le kouraz de se zopinion, e mo dir li bonn sans, bonn kontiniasion. Voilà. Mersi. Donk, se te Jean de Curepipe, enn nou bann mandan. La, mo vinn politisien, mo espere li vot pou mwa, e ki li revot pou mwa. E donk, nou kontigne, nou ena de lezot lapel, nou ena Steven de Curepipe, Jonathan, wi, se Steven de Curepipe. Alo? Alo? Stéphane de Chemin Grenier. Ah, de Chemin Grenier. Wi. Nou ekout ou. Wi, Bayabe, bonswar. Bonswar. Invite la Radio One. Mo ti ena de kestion, me enn sel kestion, enn sel kestion, silvouple. Wi, sa, mo pa kapav poz enn la. Premie dabor, mo pou dir, lot de kote MMM, Bayabe. Misie Paul Raymond Bérenger. Me ena, seki mo rapel, mo dir ou la. Ena Jocelyne Mineur. Wi. Popilasion zeneral, hein. Wi. Ena Mimi Douagga. Ena Jean-Claude Delestrac. Ena Mathieu Laclé. Jérôme Boule. Wi. Bayabe. Bann, mo pa fer enn kominal, hein, selman larealite li la. Bérenger finn trouv tou sa bann frer ou ki ena la. Kouma dir pa bon, inn derasine. Ki kouma dir limem ki profet. Limem. Ki kouma dir li bizin diriz sa, seki li le fer. Donk, ki ou vle dir mwa ki li enn anti kwa, li ena enn problem la, mo pa pe konpran. Wi, me pou ki rezon ki tou sa bann la pa bon? Mimi Douagga pa bon, Mathieu Laclé pa bon, me sa, mo pa pou al reponn dan plas Satish Boolell. Mo les Satish Boolell reponn ou. Wi. Voilà, wi, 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 be ou bizin donn lokazion misie la reponn ou, hein, silvouple. Ale. Alezi. Ou kone boukou bann dimoun ki mansione, se bann dimoun ki mo'nn kone, ki kamarad ar mwa, e mem ena enn mor ladan. E bann desizion politik ki'nn arive dan lepase, mo espere ou pa pe donn sa enn konotasion kominal, hein, parski ena boukou bann parey koumsa, mo kapav donn lezot nom, bann manm lezot kominote osi ki'nn kite, inn ale, e ki nepli la. Alor, li pa vinn vreman ki Bérenger ena monopol. Mo dan MMM, mo aktivman dan MMM depi 3 an. Biensir, li dir dan enn parti, ena enn disiplinn ki bizin swiv, hein, nou tou aksepte swiv li, si nou pa swiv li, lev pake, ale. E sa ariv parey kot Ramgoolam, sa ariv parey kot Jugnauth. Me mo pa krwar ki ena bonom loulou koumsa dan MMM pou trangle nou. E li pa enn zafer, donk, kominal. Non, li pa kominal. Li kapav enn problem de diverzans politik. Li, biensir, ena tou dimoun, ena boukou dimoun reve defwa. Ki par zot kominote, zot bizin kapav. Kelkeswa lakominote, ki zot bizin vinn premie minis, zot bizin siksede. Zot bizin sesi, ena boukou danbision ki detrir defwa enn parti. Voilà, nou profit lokazion kouma sa oditer de Chemin Grenier la inn koze, e nou vinn donk lor nou prosenn kestion, e avek la maladi de Paul Bérenger, le leader historique du MMM, ki finn pran enn konze tanporer de laktivite politik, li'nn retir li kom lider lopozision, e li nepli lider du MMM, e an atandan so gerizon e so retour. E eski sa sitiasion la ki'nn arive il y a 2 mois, li pa'nn remet a la sirfas la kestion de siksesion de Paul Bérenger? Ou kone, mo pa krwar ena okenn problem avek siksesion Paul Bérenger. Pou koumanse, mwa, kouma enn dokter, hein, mo pe swiv so maladi de pre osi, de lwin, e ki limem pou siksed limem pou lemoman. Me selman le MMM, etan done ki enn parti striktire, ki ninport ki desizion ki Bérenger pran, sa li bizin pas par le biro politik, pas par le komite santral, pas par tou bann rezional, kot bann dimoun ki eli pran bann desizion. Abe, si zame ena enn desizion pou pran, se mem formil ki pou travay. Non, li pa kouma dir met an remiz an kestion de ninport ki, hein. Non, nou pa pe dir a okenn moman, mo pa pe dir, e lamazorite de bann Morisien pa swet okenn kiksoz negatif pou Paul Bérenger. Nou swete ki li geri e ki li retourn an form a Moris. Sa, nou radio inn dir li, so bann adverser politik inn dir li. Nou pa pe koz sa. Nou, me selman lakestion, eski, qui succédera demain à Paul Bérenger ? La question ne se pose pas dès aujourd'hui. C'est ça la question. O kontrer, mwa, mo trouv sa ase interesan dan le sans ki nou deza ena enn deputy leader ki pe fer so actingship, ki leader du MMM an se moman avek plin pouvwar. E li leader de lopozision. O kontrer, li pas sitan bien ki Alan Ganoo, a la tet du MMM, nou tou solider, nou tou pe travay, kapav avek labsans Bérenger, nou pe redouble defor e atann Lasanble repran, nou pou eklat ankor enn kou. Me nou kapav tourn kestion la enn lot manier. Dan kote Parti Travayis, si Ramgoolam ale, kisannla pou vinn leader? Ki sosio-kiltirel pou vinn deside kisannla pou vinn leader laba? Oubien ena dimoun, ena... Petet lakestion, nou pe koz Bérenger akoz ou enn depite du MMM. Wi, me mo pe dir ou, la question se pose également pour tout le... Non, mwa, mo dir ou, kot MMM, nou striktire. Nou striktir pou permet nou swazir ninport ki, ikonpri ninport ki ki prezant li dapre la striktir, parski se enn vot sort de labaz. Dimoun souvan kritik labaz, MMM, li tro fer dominer ek so bann minis, so bann ane pase, ou so bann dirizan. Depite. Me bann parti ki pa striktire, kot nou ki mwa interesan pou kone kisannla pou siksede. Anfin, li pa, la question ne se pose pas. Non, nou pa pe swet a okenn moman maler de ki ke se swa. Pou retourne. De ki ke se swa. E zisteman, ou pe koz lopozision, ou pe koz MMM, ou pe koz ena enn lekip, ena Alan Ganoo ek so personalite, e Alan Ganoo, leader du MMM, Alan Ganoo, leader de lopozision, ou ena lalians de remake de 2000, me nou gagn linpresion kanmem ki lopozision parlimanter, lopozision MSM, MMM, pa osi perkitan ki avan, bann bonm ki zot anonse, pa osi bann bonm ki osi for. E dayer, bann adverser inn dir li, e sekreter zeneral, prezidan Parti Travayis dan konferans de pres inn dir, se pa enn bonm, se te enn bonm fizet. Wi, bon, mo pou dir bann prezidan Parti Travayis aret reve, atann le 26, atann Lasanble pran, atann bann kestion ki pou vini, atann PNQ, nouvo lider de lopozision, lerla li va donn so lopinion. Parski sertennman, sertennman li fasil, li tro fasil, kouma dir, espes prezant sinpati kan mo lider malad, apre vinn zwe lor la, vinn pran li sa, sa pa fer sa. Bizin de manier. Donk, nou ena enn lot, Jonathan, ki a la teknik, ki pe pran telefonn, e nou ena enn lapel de Kanada. Nou pran li imediatman. Alo? Allô, oui, bonjour. Bonsoir ici, bonjour chez vous, voilà. Oh, sorry, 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 sorry. Non, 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 li normal, pa grav. Ale, nou ekout ou. Alo? Oui, allô, oui. Oui, oui, on vous écoute. Oui, docteur, bonjour. Bonjour. Ah, bonsoir, bonjour. En atandan, letan dir koumsa, kan ou ti dokter, non, ou ankor dokter, me selman kan ou ti dan gouvernman, kan ou ti travay pou gouvernman. E tou letan ou ti prezidan Moka Makos. Ouais. Ouais, enn bon letan. Ouais, enn bon lepok sa, bien, bien, bien lontan. Me alepok, kan mo ti ekout ou tou letan koze lor bann lorganizasion. E mo ti dir koumsa ki sete ou ki ti bizin premie minis Moris. Sa sete enn panse ki mo ti ena depi bien, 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 bien lontan. Pa mintnan ki mo tann ou pe koze. Tre lontan. Bien, bien lontan, me ena petet 15 an, 16 an de sela, me ziska letan, petet, mo ti dir se ou ki ti bizin premie minis Moris. Anfin, ou pa kone, esperon ki enn zour mo rev realize. Non, nou pa pe travay dan politik pou avek bann anbision demezire. Non, non, pa de problem. Nou travay dapre nou talan, nou pena bann anbision tro trase. Non, me la, mo pa trouve, mo pa kone, mwa, ki premie minis, pou tou koze la, mo pa kone ki talan ou manke la, hein. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci, merci, merci. Bonne chance, hein, bonne chance, bonne chance. Kiler li ete kot ou la? Isi la, li preske, wi, anfin, li preske 9 er mwin 15, e mo ti pou al travay, mo rant travay 8 er, mo ekout sa program la, mo rant. Voilà, merci pour votre fidélité. Mo kone ou abitie ekout nou regilierman. Donk, ya, allez, merci beaucoup. Donk, voilà, sete enn oditer ki konn nou depi tre lontan e ki swete ou vinn premie minis di pei. Bon, li swet li, hein, bon. E donk, nou pran enn lot lapel. Alo? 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 Alo, wi? Mari? Wi, se Isaac. Wi, bonswar, madam. Bonswar, Isaac. E bonswar, kamarad Satis. Bonswar. E mo fier kan mo pe tann ou pe koze koumsa. E sirtou mo fier, mo trouv dakor. Mo premie dabor, mo pe dimann lasante de nou kamarad Poul. Deziem zafer, mo ti pou koz lor zafer Hindou, seki ti dir an 82, ti ena enn koudeta. The Hindu, enn zournal indien, wi, e ki dir an 83, hein, pa Wi, an 83, pou ena enn koudeta. E se vre, koudeta la finn ena, ou kone ki sa koudeta la, sa 60-0. Deziem koudeta ena 56, 57-3. E trwaziem koudeta pou ena prosenn eleksion ki pe vini la pou enn 60-0. Samem, dan langaz morisien, nou apel sa koudeta. Koudeta. Eski ki trwa koudeta? Eski ki pe panse ti pou ena li dan lot manier, pa ti pou ena li, me selman finn ena li koumsa, e pou ena li koumsa, samem ki nou dir koudeta, le vre koudeta se 60-0, 56-4, e prosenn koudeta ki pou ena mintnan la prosenn eleksion. Vwala. Enn donn zot enn, kouma mo dir sa? Nou fek aras trwa minisipalite, e prosenn eleksion pa pou kapav bor sa remake de sa, non, sa pou deranze la. Vwala. Vwala, e anfet, sa oditer la, ou'nn koz lor lasante Bérenger, li pe fer so tretman aktielman a Paris, e donk, probableman li pe retourn Moris avan le 1er me. Li pe retourn Moris avan le 1er me, so dokter pe asir mwa ki so tretman pe ale on course. E biensir, nou pa tro deranz li, bien ki mo kone li an kontak regilierman avek boukou dimoun a Moris, e li konn tou seki pe pase. Me mo konvinki, hein, mo konvinki ke li gagn so maladi boner. E ki, dan enn fason, ti bizin pe ankor dimoun dan Lasanble ki gagn bann maladi dir-dir koumsa, parski ena detrwa inpe ti agos dan Lasanble. Kouma ou le dir mwa, zot tou ti bizin gagn seki, sa kouraz, vinn avoue, vinn rann piblik plito, zot eta de sante. Seki Bérenger finn fer, li'nn demistifie le kanser. E non selman avek le kanser, lezot maladi ki dimoun kontan kasiet, ki per pou dir. Sa se vreman enn pa an avan, parski bien souvan dimoun ena per pou fer tes, per pou al kone, ou pratik enn politik de silans an matier de ou sante. Wi. Defwa, si ou koze, ou kapav gagn politik, si ou enn om politik, ou ena enn responsabilite piblik dinportans, ou bizin kapav dir. Wi, me pa zis responsabilite piblik. Kone François Mitterrand ti kasiet so maladi pandan lontan. Pandan tre lontan. Hein, pandan lontan, kasiet so maladi. Ou bizin enn kouraz personel. Kouma li kasiet so zanfan, so zanfan ki li finn gagne avek so metres. Sa se, anfin, sa se so lavi prive, mo pa kone, se pa dapre lalwa, dapre seki, se pa li prive, li pa prive, li kone ki apel prive, ki apel piblik, me selman le kouraz de Bérenger, vinn de lavan, sel, san dir nou nanye, paret dan enn konferans de pres sel, e dir li, krwar mwa. Se pa done a tou lemonn. Satis Boolell, ou egalman depite, ou depite MMM de Curepipe Midlands, la sirkonskripsion nimero 17, kot pratikman depi tre lontan, si mwa 2000, 2005, 2010, e le MMM an alians avek le MSM, ou sel, ou an alians avek MMSD, e finn touzour anlev le trwa siez de Curepipe, kouma dir, kan demar lakanpagn e koumans fer kont, nou, bann dimoun, bann obzervater, zot finn pran trwa Curepipe, zot finn met dan MMM so panie. Or, dan sa eleksion minisipal ki finn ena, kot boukou dimoun ti pe dir pou ena kat enn, e enn la zot ti pe dir sandout Vacoas Phoenix, MMM pa pou gagne, MMM, MSM pa pou gagne, me a Curepipe pa ti pe mem pans ki MMM pou perdi. Or, zot inn perdi a Curepipe, piski zot pa'nn gagn lamazorite ki kapav permet zot kontrol laminisipalite. E azordi, se MMSD ki pe okip le pos de mer de Curepipe e ki, avek enn mazorite ki li'nn gagne gras a Parti Travayis PMSD. Premie zafer mo pou dir ou, dan Curepipe, souvan, malgre ki le MMM finn parti prenant de tout le viktwar, finn gagn boukou malsans ek bann depite. Boukou malsans de bann depite kouma li, li dan Curepipe, li bat karte, li sove, li kit Curepipe, li al enn lot plas, apre li sanz kazak, li transfiz, li tou. Ou'nn gagn boukou, hein. Pa bizin al kot non dimoun, pa ofans inpe, pa anpes zot dizere. Se sa ki pe manze. Me lot kote, inn fek servi term, Isaac sa, non, inn fek servi le term koudeta. Koudeta. Curepipe, nou finn viktim d'enn koudeta minisipal. Li sinp. Mazorite Curepipiens inn vot kont ladministrasion presedant, ladministrasion travayis. Right? Kont ladministrasion, e ladan, kan zot pe vot, mem pou le MMSD, mem pe vot pou nou, se pe vot kont. Dan lakanpagn, kont lamazorite gouvernmantal. Kont lamazorite gouvernmantal, kont le konsey minisipal presedan. Ki'nn fek sorti, dirize depi 2005. Pe denons zot bann aktivite depi forum, depi prela, depi tiyo, depi tou kalite baraz, denonse mem, nou denonse, MMSD denonse, tou nou denonse ansam, rezilta sorti, MMSD vinn kouma arbit ant nou de, alor li al fer enn alians ek travayis lot kote. Si sa pa apel enn koudeta, mo pa kone ki apel enn koudeta. Wi, me selman, ena osi, li dir li, isi mem, li dir li, li dir li le landime de rezilta, le zour de rezilta ou le landime, ki inpe parski sa manier ki zot inn tret li pandan kanpagn elektoral, ki'nn fer li vinn tre retisan a travay avek le MMM. Non, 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 ou kone ki arive, bien souvan, kan enn koup separe, mari la pou dir fam la ti bate, fam la pou dir mari la pa ti bate. Ou kone, li al koumsa sa. Bon, mo pran li dan enn fason filozofik. Wi. Me, an fin de kont, kan ou get koup la, pena bate sa, zot inn anvi separe, inn anvi separe. Alor, li, MMSD ti dan enn formil de depar. Li finn fini koumans tou sa. Lasanble, bien ki Eric Guimbeau, mo ena la pli gran amitie pou li, li ti kolistie, li koumans asiz tousel, li pa'nn tro frekant nou, ena bann rezon ki li tousel kone ki fer li fer koumsa. Finalman, kan li met kandida, li ti swadizan dimann de kandida pou eleksion zeneral, e Bérenger ti fer li konpran ki pena eleksion zeneral, ki kan eleksion zeneral vini, va gete, e serten ti enn madam ar li, ki ti pou fasil met enn madam, parski toultan difisil gagn madam kandida. Wi, sirtou ki zot ti anvi gagn enn serten lekilib. Kan nou ti ena 76, ti donn li enn tiket, kan nou pou gagn 30 dan remake, li pa kapav lozikman atann de. Me la osi ti kapav trase ek lider remake, se pa glis so kandida. Se get enn kou, wi. Me sa, se enn exkiz, sa, se enn exkiz. Li al met so bann kandida, li rant dan nou lakaz, dan nou lakwizinn, li manz kot nou, li pik 1000 vot, 1100 vot, inpe partou, ase pou fer nou perdi bann plas ki ti stratezikman pou nou. Exsepte pou misie, Bienvenu, ki li, se enn atlet de o nivo, tre koni, tre popiler, tre bon garson, mo pou dir, hein. Mo pena nanye kont li, enn tre bon garson, ti travay ansam pou eleksion zeneral, dan li, e li gagn so vot personel ki'nn fer li eli. Sepandan, Satis Boolell, ou pe dir mwa ki finn ena seki ou apel enn koudeta, dan lesans ki lamazorite dimoun dan Curepipe inn vot kont lamazorite gouvernmantal, inn vot kont lekip sortant, ki la depi 2005 e ziska 2012. E sepandan, bann dimoun ki'nn al vot, olie de vot MMM, zot inn al vot MMSD. Me sa, je comprends. Guimbeau, li fer trwa manda antan ke depite Curepipe. Dan trwa manda, li bizin konn tou dimoun, li bizin ena boukou bann ti rekonesans de boukou dimoun anver li. Li enn dimoun koni, li bien terin, li bien koni. Alor, dimoun la, dan so lide, boukou dimoun inn fer nou konpran. Nou pe vot Eric, koumadir nou pe vot zot mem sa. Savedir zot pe panse ki pou al ansam apre. Wi, pou al ansam apre. Zordi, kan boukou kot li pe kite, ena so bann kandida pe koumans kite, ena enn emorazi kot li pe vinn kot nou. E dimoun koumans dir, ou, par exanp, ti ena enn konseye legal de la minisipalite ki nou tou ti pe kritike komie larzan pe gagne. Zordi, set dam se trouv et ladwin mer de misie Bienvenu. Alor, kan dimoun, ou pe kritike enn manier, dimoun la vinn antre, me sa pa apel enn hold-up, kan enn minorite diriz enn minorite. Minorite dan Curepipe pe diriz mazorite dimoun ki pa les ladministrasion la. E ou kapav osi, mo kapav osi dir ou, Satis Boolell, ki san dout ou ena de depite dan sirkonskripsion nimero 17, e eski ena enn manier get lesoz pou dir ki petet bann depite pa'nn ase travay lor terin, oubien zot pa'nn ase prezan lor terin, oubien zot pa'nn fer seki zot bizin e ki dimoun inn inpe ankoler ek zot? Ena enn zafer ki nou pa'nn fer. Sa mo pou dakor, nou pa'nn fer. Nou pa'nn depans otan larzan ki misie Guimbeau inn depanse. Depi avan kanpagn, les moyens financiers à la disposition du MMSD étaient conséquents. Fini gagn terin, fini gagn larzan, fini gagn tou. Le militantisme, nou servi boukou volonter. Nou depans, kot bizin depanse, nou depanse. Nou pa amenn makaroni. Nou pa pou donn ni makaroni, ni spaghetti. Nou get sa lepizod makaroni la, me se degoutan pou get bann lepizod koumsa. Finalman, kan nou ariv sa stad kot Curepipe dir li pe vot parey, le blok travayis inn solider ek so bann travayis, Guimbeau inn vinn ras ar nou, se koumadir enn mision ki inn akonpli, inn tir kot nou, inn ale. Me mo espere ki a lavenir, avek sa bann manm du MMSD ki mintnan realiz lenormite de lerer ki inn arive kan nou donn travayis ankor enn fwa enn mazorite dan konsey minisipal de Curepipe, me nou va gete kouma sa pou arive. E donk la, pou le moman, ena osi, mo profite, piske ou enn depite de Curepipe, e mwa, momem, mo enn abitan de la minisipalite de Curepipe, mem si mo pa vot dan nimero 17, e nou gagn linpresion ki, koumadir, ena enn sibstitision du conseil municipal ou de la gestion municipale pe kontrole par MMSD, ke se swa o nivo de bann reynion kan fer, prezans de misie Guimbeau avek son sekreter zeneral du MMSD, e ena osi le job fair ki inn fek fer, koumsi ena enn espes lafrontier ant le parti politik MMSD e ladministrasion minisipal de Curepipe, sa frontier la pe vinn de pli an pli flou. Ou gagn sa linpresion la? An tou ka, mo kapav dir ou, sa laminisipalite de Curepipe, nou nepli kone sipa kan bizin servis. Mo rapel Steven Obeegadoo inn sey telefonn lemer pou pran randevou, pou diskit problem bann marsan, pa anbilan, bann marsan ki la depi lontan dan bann roulet. Misie lemer pa le donn randevou. Aster ou gagn job fair, job fair finn enn skandal monimantal o nivo de letik, parski pa kapav sekreter zeneral de MMSD anons job fair kan li pena okenn drwa anonse, li pena nanye pou fer avek laminisipalite, li pa enn depite, li pa enn konseye. Lemer swiv vinn anonse, invitasion sorti lor kart apre, lor poster, Eric Guimbeau invit ou. Pena nanye kont Guimbeau. Job fair, si de sa job fair la, li kapav fer dimoun gagn travay, tan mie, nou pa zalou. Me travay dan Curepipe, li bizin pou tou Curepipien. Tou dimoun gagn drwa vini, me kan zot trouv leg de misie Guimbeau, zot panse se enn mouvman politik, sa travay la pou al zis pou dimoun ki pou promet pou vot MMSD, sa, se n'est pas très juste, li pa tro etikman korek. Sa, sete donk la zestion minisipal. E Satis Boolell, nou finn ariv a lafin de nou lemision. Enn kestion, taler la, enn dimoun ti fer enn referans au zournal, au quotidien The Hindu, enn kotidien indien, e ki, 30 an apre, 83 pou vinn 2013, li fer 30 an, 30 an apre, inn revinn lor enn, sipozeman, ti pou ena enn koudeta par Paul Bérenger e Lind ti pou intervenir. E eski ou santi ki ena kiksoz ki lous dan sa piblikasion la, 30 an apre? Tou seki mo pe santi, kan mo trouv enn zafer vinn 30 an apre, koumadir mo trouv enn script, enn nouvo fim indien ki pou fer la. Hein, la, koumadir bizin rod sipa Shah Rukh Khan, fer li bat enn rol ladan, kapitenn avion desann. Mo gagn linpresion bann zournalis defwa, parski mo pe get inpe enn de figir sa bann dimoun la, gagn tandans, gagn enn ti zoli zistwar pou konfabile. Avek ki rezon? Eski pou zenn le remake? Eski pou zenn, avan tou, zot zenn le prezidan indien a Moris. Boug la avek tou so staff, li a Moris an vizit, e bizin gagn bann artik koumsa. Me si pa nanye, kapav fer enn fim ar sa. Mem, me se mem pran fer. Me ena dimoun panse ki li kapav, tousala, li kapav ena lame de Port Louis ladan. Mo kone, mo dir seki nou pa kone, nou pa kapav konklir. Me osi, nou pa gagn drwa konfabile, nou pa gagn drwa reve bann zistwar koumsa. Lepase, se lepase, petet bizin ena de Morisien ki dan Lenn, bizin de Pierre Bérenger laba, sa ti arive boukou sa. Parski lepizod 82 kase, 83, hein, lepizod 83, le gouvernman, bann alians kont natir ki ariv partou, partou, li arive. Vwala, nou finn ariv a lafin de nou lemision avek Satis Boolell, Face à Face. Satis Boolell, mersi ou finn dan nou studio. Mwa, mo retrouv zot merkredi pou le gran deba e mo anons zot deza, nou pou fer enn gran deba konsakre a income tax e nou pou ena de reprezantan de MRA ki pou vinn explik nou, ki pou vinn dir nou seki bizin fer. Bonne continuation sur les ondes de Radio One. Profitez d'un séjour à l'hôtel La Plantation et d'un pool party le samedi 30 mars. Tout cela à partir